Edebiyatnıñ kimerde şiiriyetniñ bağçanen teñleştireler. Siziñ bu bağçağa kirişiñiz nasıl oldı? Birinci bu icatkârlıq adımlarıñız neden başlandı? Aqlıñızda neler qaldı bunen bağlı? Endi icatkârlıq bu bir Alladan bahşış deymizmi, şunday da endi. Bir, ebet, sebebileri de ola eken, ola eken. Endi mına sürgünlik devrinde daa gazetimiz çıqmağan, daa radiolarda eşittirüvler berilmegen maallerde pek sıqıla edik. Neçün bizim tilimiz, edebiyatımız ne olacaq böyle, böyle, böyle alda? Men şahsen özüm, meselâ, şoña yardım etmek içün, tilimizni yaşatmaq içün ne etmek keregim degen bir hayal, bir tüşünce meni raatsızlay edi. Ve şu qararğa keldim ki, endi men ana tilimizde bir şeyler yazayım da, halqımızğa, milletimizge az olsa da, az buçuq olsa da faydam teksin degen bir yüregimde bir duyğu, arzu, istek peyda oldı. Siz o zamanları Cizaqnıñ civarlarında bir yerde yaşay ediñiz, öylemi? Aslında şu Cizaqta yaşay edik, amma Cizaq şeer degil edi o malle. O malle köy edi, bir köy, Şarıldaq degen köy bar edi şu yerlerde. Soñ Moskva. Mektepke de anda bardıñız. Nariman Narimanov adına mektepke de anda bardım. 47 yılda birinci sınıfqa. O, endi on yaşında ediñiz. A, şo, endi o malde anau sürgünlik, sürgünlikmen öyle o netip. Şoman şu, şu yerde yerleştik ve ana aytqan, aytqanıñız kibi, ana o malde Özbekistanda da, özbeklerde de anau destanlar oqula edi. Masallar aytıla edi Özbekistanda, özbek tilinde, özbekler. Edebiyat derslerinde, şu cümleden. Bizler qoşulıp, olarnen şunı diñley edik, qoşulıp yüre edik. Soñ endi mektepke bardıq, özbek tilinde edik, normalde rus tilinde imkân yoq. Bu yerde ruslar yoq edi. Yoq edi. Özbek tilinde mektepke bardıq ve şu. 56-ncı, 56-ncı yılda mektepni bitirdik ve Nizamiy adına Taşkent devlet pedagogika institutınıñ tarih-filologiya fakültetine birinci kurska kirmege muvaffaq oldıq. Ve onı bitirip, tarihçı-filolog zenaatını qazandıq. Ve mektepte ders berüvden başladım faaliyetni. Mekteplerde, mektepte şu qarasaq, Mına endi mektepte biz bitirgen soñ, mende bir niyet bar edi, Mırzaçölge barıp, ana yañı qırtışlarnı menimsevde men de isse qoşayım degen manada, men Cizaqqa qaytmadım da, Mırzaçölge putyovkanen bardım. Ve şu Mırzaçölde bir mektepte, Maksim Gorkiy adına mektepte ders berip başladım. Endi Derste köp dersler edi, men endi almayman desem de, o zorlap bereler. E, ocalar o vaqıt yetişmey. Ocalar yetişmey edi. Şu derslerni anda özbek tilinde tarih, özbek tili, edebiyatı derslerini berip başladım. Ve 65-inci yılnıñ soñlarında Cizaqqa qaytıp keldim. Anam, qartanam, olar qartayıp netken soñ, endi olarğa yardım kerek. Yanında. Yanında olmaq içün keldim. Çünki Mırzaçölde pek, pek meraqnen çalışa edim o yerde. Yañı yerlerni menimsep, neler, atta o yerde. Men degil, büyük-büyük yazıcılar kele ediler. Meselâ, Çingiz Aytmatov. Çingiz Aytmatov bizni şu vilâyet gazetasından bizni, men, men soñ nege gazetağa keçtim. Nege? Cizaq aqiqatı. Yoq. Gülistan degen gazeta, rayon gazetası bar edi, anda Gülistanda. Anda gazetağa keçtim. Ve şu gazetada çalışıp yürgen malimde Sırdarya aqiqatı gazetası vilâyet gazetası çıqa edi, oblastta çıqarılğan edi. Şu malde Çingiz Aytmatov da kelip qaldı. O da şu Mırzaçölni menimsev meselelerinen meraqlana eken. Pamuqnıñ aydın yolu, Pamuqnıñ aydın yolu degen güzel bir oçerkler Pravda gazetasına oqudı, yazıp başladı. Ve onen subetleşip, resimlerge de tüşken edik, ana, diqqatsızlıq, o resimler şimdi tapalmay, beraber netip, subetleşip netip. Ana şaytip, Mırzaçölde boşladıq biz endi şu faaliyetimizni. O sizden ale daa 9 yaş büyük. Şaytip ana Mırzaçölden başladıq. Soñ endi altmış beşinci yılnıñ dekabrinde Cizaqqa qaytıp keldim men. Anam, qartanam endi olarğa Yanında olayım dedim de, endi kerek de olarğa yardım kerek. Şaytip faaliyetimiz şaytip başlandı. Endi mektepke qaytmadıñız, şu jurnalistika saasına. Jurnalistikağa, gazetacılıqqa keçüvimniñ sebebi de boldı. Sebebi. Sebebi, men edebiyat, ocalıqnı yahşı sevip başladım, pek netip. Baqsam, talebeler anavı bilgisi pek ne, sayaz, pek ne. Üstün böyle bir zayıfça. Zayıf, zayıf keledi, zayıf kelse iç çare yoq. Soñ bir kün doquzıncı sınıfta ders beremen edebiyattan. Bir talebeden soradım, Nege oqumaysızlar, nimege oqumaysızlar, a bu nimege iç narsa bilmeysiñ deymen de endi. Bir eki qoyıp da tamam, jurnallarda tolıp ketti. Endi biz soñra anav pek yahşı oqup anda bitirdik de, diplom Otliçen aldıñız, maşallah. Tek men degil, bir qaç. Şundan soñ qarasam, iç bir İmkâniyet yoq o balalarğa bilim bermekni. Amma bilim bizde netip tura, köp oqup, pek güzel ocalar oquttı. Natan Mollayev, özbek edebiyatı tarihını yazğan adam. Taa büyük-büyük tilşınaslar ders berdiler de endi. Soñ endi qarasam, hiç imkâniyet yoq. Bular ise bir şeyden meraqlanmay, deseñ. Meraqlanmay da, olar içün mana bir doquzıncı sınıfta bir baladan soradım. A, nimaga oqumadıñ, mana daa sen bilesən, ertege şu soraladı, o bu. Doğrusını aytayımmı, muallim, dedi. E, doğrusını ayt, dedim. Soñ dedi, mana siz qarañ, dedi. Sizden siz üylegeçi mektepte boldım, dedi. Üyle bolğan soñ üyge bardım, bir çay içtim de, dedi, anavı ipek qurtı baqa ediler. İpek qurtı. Şo, dedi, tutqa, tut kesip keldim, dedi, qurtlarğa, dedi. Yapraqlar. Yapraqlar, yapraqlar kesip keldim, dedi. Aqşamğaça onı tazalaydıq, dedi. Saat üçke, üçkece gece ana onı taşıp turdım, dedi. Aşatalar. Qurtlarğa aşattıq, dedi. Ana üçte yattım, dedi, doquzda da turıp kelyattım. Men soñ miyim ağırdı, men ayttım, olar bu, bu balalarda özü imkân yoq oqumağa, bu sistema özü şay. Bu ocalıq endi maña doğru kelmeycek eken, dedim, dep. Endi men yaşlıqtan da gazetağa özbek tilinde de yaza edim de, çoq maqaleler, neler. Oblastta gazetağa, nelerge, jurnallarğa nege yazıp tura edim. Şoman bir Eşqozı Yusupov degen bir dostum bar edi. O dedi, bir gazetada yer bar eken dedi, Gülistan gazetasında dedi, boşatıp qoyğan eken bir qışlaq hocalik bölüginiñ müdiri, müdirligi. Şoğa dedi, barmaysıñmı dedi. E, baraman dedi. Anam mektepte imkân yoq. Talebe. Tarsıqıp qaldıñız o çaresizlikten. Bere almaysıñ, elemanı bermege areket etesiñ, amma. Oqumaylar da, çünki çalışmaq kerek. Vaqıt yoq. Vaqtı yoq. Balalarda da ayıp yoq da. Evet, evet. Şondan soñ nettik, gazetağa keçtim de şo. 64-nci senesi, 64, 65, eki yıl, 60. E, şu eki yıl gazetada çalıştım. Soñ Cizaqqa avuştım. Cizaq gazetasında da, rayon şeer gazetasında da Kommunizm sarı degen, Kommunizm taraf degen gazeta. Şu gazetada işke aldılar. Bu Cizaq rayon gazetası. Rayon şeer gazetası. 10 000 tiraj. Nusxası bar edi. O vaqıt er kesni yazdırta ediler. 10 000 tiraj. Şundan soñ anda meraqlı. O redaktor da bizim qomşumız edi. Ana oquy eken. Rayon gazetalarını, rayon gazetalarını qaray da endi. Meselâ, bir rayonğa bütün oblastlara rayon gazetaları kele. Onday sistema bar edi. Yollaylar da. Bir-birinen tecribe almaş. Tacam akim? Toca Odilov, anası. O endi Raşidovnıñ kiyevi o. Raşidovnen soy baba. Ne olsa da. Ana şondan soñ şu Cizaqqa qaytıp kelip, şu gazetada faaliyet başladıq. Gazetada yer de yoq eken, bir şey etip bir korrektura. Ondan başladıñız. Korrektura, korrektura. Şondan soñ yavaş-yavaş bölük müdiri olıp, mesül sekretar bolıp çalıştım köp yıl, köp yıl çalıştım. 74-nci senege qadar. Soñ radio keçtiñiz. Soñ oblast teşkil olundı, Cizaq vilâyeti oblastı. Cizaq vilâyeti oblast televideniye radio komiteti teşkil olundı. Seyitmemet Tairov devri. Tairov devri. No, Tairovnı tanımayman men. Soñ endi men anav neyde şeer radiosında, şeer rayonı radiosında eşittirüv alıp bara edim de. Şo eşittirüvni eşiteken bir televideniye, obl televideniye radio komitetiniñ ne rais bolıp kelgen adam, Nasım Noriyev, Nasım Noriyev degen kişi, Farış rayonından. Eşite eken şo menim sesimni, eşittirüvlerni eşite eken de. Taa iş başlamay, o da şo oblast televideniye radio komitetiniñ raisi bolıp prikaz alıp kelgen. Qolunda prikazı bar, amma musafirhanede yata, daa iş başlamay. Soñ bir kün çaqırttırdı meni. Dedi, uka, dedi, men, dedi, sizde, dedi, eşittirüvlerni eşitip barayatman, dedi. Endi, dedi, men. Küzeteyapman. Küzeteyapman, endi yahşı, dedi. Meni, dedi, prikaz, prikazım, dedi, qaçıncı yanvardan mına oblast televideniye radio komitetine reis olıp men tayinlendim, dedi. İsteseñiz, sizni, dedi, özüme yardımcı etip alarım, dedi. Endi men de yahşı dedim, endi oblast bolğan soñ endi yahşı. Şoman onen çalışıp keldik de bayağı şo çoq yıllar onen çalışıp keldik. Nasim aka Nariyevnen pek yahşı adam edi. Alla rahmet eylesin, endi vefat etti. Qısqa hatırlatıñız, biz endi bayağı bir ögge kittik, 70 senelerine. Azçıq artqa qaytıp da, mına bu siziñ birinci şiir tecribeñiz, birinci bu yazmağa başlağanıñız, bir yerlerde bir derc etmeñiz. Mına bu aqta hatırlasañ, mına bu epizodlar, bu ne vaqıt edi? Bu endi pek Ya da bu keçrek edimi? Dörtünci sınıflarda edi bu. Dörtünci sınıflarda oquğanda kanikulğa yolladılar, kanikul edi. Üçünciden dörtüncige keçer kanikul. Soñ dedi, bir Navohocayev Şarap aka degen bir ocamız bar edi. Başlanğıç sınıflarnıñ ocası da. O da şerge qızıq eken, ne eken. Soñ dedi, kanikulda dedi, hammalariñ bitteden şer yozıp kelesiler. Oy, maşallah. Amma da vazife. O endi vazife böyle. Üçünci sınıf, on yaş, on, 11 yaşında balalarğa. 11 yaşında balalarğa şu vazife. Soñ dedik, endi men tüşünemen de endi. Siz mesüliyetli insansız, o vazifeni becermek kerek deysiz. Kerek endi. Başqaları belki unutqandır. Kanikul endi bitiyatır. Endi anav vazife aqılıma kele. Soñ men maktapnı sağındım degen bir şeer işte, şunday qafiyeli bir şeyler uydurdım men. Yazıp qoydım. Soñ endi birinci sentâbr keldik, oca keldi. O vazifanı unutmadılarmı? Qani dedi, kim? Bir yıl tırs etmey. Men yazıp keldim dedim. A, qani oqu dedim. Soñ men mektepni sağındım degen bir. Bir dört-beş beyit bar edi. Dört-beş beyitli. İşte endi şunday qafiyeli bir şey yazğanman. O, maqtadı, yahşı, yahşı dedi, endi maqtay da. Soñ endi başqa, a, yana barmı? Birev yoq da endi, başqa yoq. Soñ dedi, bir Alğa degen divar, duvar gazetası bar edi. O Narimanov mektebi, mektebi pek meşur şu Cizaqta mektep, onı Hamit Oğuncan oquğan anda, Şaraf Raşidov oquğan anda. Şunday büyük-büyük insanlar anda oqup çıqqanlar da. Şoğa oquğanı olarğa biz de ğururlanıp yüre edik şoğa, şunday adamlar. Biz olarnıñ mektebinde oquymız dep. Mektebinde oquymız dep. Şaytip şo, şondan başlandı da şu şey, şu men mektepni sağındım degen şu netti. Soñ endi yazıp ne yazğan soñ rayon gazetası Kommunizm sarı, Oblast gazetaları berip başladım, özbek tilinde yazamın da. Evet. Soñ mınau gazeta çıqıp başlağan soñ, Lenin bayrağı. Tamam, siz de o vaqıt 20 yaşını toldurğan şu çağıñızda başladı çıqma, 57-de da. Şu yılı gazetada qırımtatar tilinde Yazdım da, yazıp başladım. Özbek tilini toqtadı, qaldı. Çünki imkâniyetsiz edi. Başta tatar tilinde bir yerde neşir yoq, bir şey yoq. Özbek tilinde yaza edim. Amma soñ keçtim. Şu birinci yollağan şiirçikleriñiz başladı derc olunmanda, e? Derc olunmağa. Birinci Leningrad degen şiirim çıqtı. O-o, o da meraqlı. 57 seneniñ 57 Lenin bayrağını saifelesek, tapa bilemiz, e? Olar Şeryan Camallı degen imza edi. Camal köyünden. A, e, mından. O, maşallah, bu da Qırımnıñ bir nesi. Soñ toqtadı olar. Endi tahallüsni neçündir devam etmeyim. Bir-eki yıl şunday imzanen de yazıp yürdik edi. Camanıqıl kibi, Cavtobeliler kibi, o mot edi deme mümkün işte. Eñ doğru, güzel Qırım neleri. Sizde bu milliy şiiriyetniñ köz ögünde tutacaq olsaq, ocalarıñız oldımı? Kimni siz Böyle bir tek ögütüv, mesleat közde tutuv degil de, kim şiirlerin oqup özüñizge bir yaqın sayıp, olarnı çoqça oqup, sizge bir icadıñıznıñ açılmasına tesir etken şairlerden kimni birinci sıralarda aytıp keçer ediñiz? Endi birinci sıralarda Bekir Çobanzade, büyük şairimiz. Onıñ şiirleri. Ondan soñ maña pek çoq iyi tesir etken ve şu meni. bir şeyler yazmağa Ruhlandırğan. Ruhlandırğan Eşref Şemzade oldı. Eşref Şemzade oldı. Çünki Eşref ağa men yazğan şiirlerni oquy eken. Körüşmege nasip oldumı? Oquy eken, soñ, soñ ayta da o. Oquy edim dey, soñ bir-eki şiirlerini oqudım dey, Şaştım, bunı nasıl çıqarğan ekenler? Ana tekrar milliy ruh, bir şeyler bolğanda orada. Şunı nasıl çıqarğan ekenler bunı, dep dedi, ettim dedi. Eşref ağanen soñ men. Men endi onı ustazım demege aqqım bar, çünki o meni talebem dedi, mektüpler yazdı. Talebem dep muracaat etti. Talebem dep, talebem dep mektüpler yazdı. Onıñ içün men onı meni ustazım demege aqqım bar. Ebet. Çünki mına bu, bu şeyler de nazik şeyler. O endi, ebet, sizge bir baba derecede, öyle bir yaşına köre, öyle insan. Öyle insan. A, mına bile özüñiz aqranlar arasında bizim yazıcı olsun, şairlerimiz olsun, öyle icatkâr insanlarnen şu kene de 60 seneleri, 70 seneleri kimlernen ziyade böyle dialogta, qonuşmada bulunğan bu bizim erbaplarımızdan, edebiyat edebiyatçılarımızdan kimlerni ayta bilesiz? Kimnen yaqın ediñiz? Endi ne, esas Şakir Selim edi. Şakir Selimnen. Uzaq degil edi o ya, Samarqandda. Uzaq degil edi, körüşe edik, subetleşe edik. Alla rahmet etsin. Soñ Bekir ne, atı ne edi şu? Oraya Edemovanı. Bilâl Mambetov. Bilâl ağa. Bilâl, Bilâl Mambetov. Onen. O bizge köp kele edi. Çünki komandirovkalarda kele edi. Çalışa edi komandirovkağa. Tek o degil, kim kelse. Sizge bara. Cizaqqa kim kelse, sizge bara edi. Men de oña, endi o maalde imkâniyet bar edi. Nede çalışqanda, televideniye radio komitetinde maña netilgen maşina bar edi, anav. O maşinanen alıp baracaq yerlerine bazı vaqıt. Yardım ete ediñiz olarğa, teşkiliy taraftan. Teşkiliy taraftan. Bilâl ağa ale daa sizden eki yaş büyük. Şuman olar kele edi çoqça. Körüşe edik, ruhlana edik, bir-birimizni ruhlandıra edik, dertleşe edik. Ve. Ana o vaqıtta böyle dertleşken laflarıñız bir yerde bir diktofonda ondan-bunda saqlansa. Güzel olur edi. Şaytip, ana şaytip keçe edi künler. Demek, siz, siz içün şiiriyette, mümkün aytmağa, böyle bir Çolpan yıldızımı dep, bu Çobanzade. Çobanzade Eşref Şemzade. Şemzade endi em icadiy taraftan, em de siz canlı qonuşma. Canlı qonuşma. Bu pek qıymetli da. O subetleri, o. Bu bir. O. Büyük bir ders kibi da. Büyük bir ders kibi. O qonuşmadan başqa mende onıñ mektüpleri bar da. Eşref Şemzadeniñ mektüpleri bar. Bazıları coyulğan, bazıları bar. Anda Eşref ağa yaza edi, Şeryan, sizler mesülsiñiz, edebiyatımız ölip barayatır. Öyle dey edimi? Yazğan. Edebiyatımız ölip barayatır, o, sizler mesülsiñiz, yaşatmağa sizler, sizler endi sizniñ yelkeñizge tüşe bu yük, degen bir ögüt, böyle bir Meslehat, böyle bir tesirli lafları bar edi. Bağışlarsız, mına siz bu körüş, öyle kerçekten de bizim büyük şairimiz, klassik şairimizniñ muntazam surette, siyrekçe olsa da, amma körüşip turğansız. Onıñ aqqında bir hatıralar, bir şeyler yazğan ediñiz. Yazğan edim, yazğan edim, olar Kitaplarda da çıqtı. Er kezge olmasa tevsiye etmek kerek. Ebet, ola onı yazmamağa mümkün degil. Yazğan edim. Yazğan, o maña borc kibi edi. Ebet, ebet. Onı yazma, ana aytqanıñ kibi, o yazmamaslıq mümkün degil. Doğru. Tabiy. Baqsañ, siz şimdi meraqlı şey ayttıñız. Men de o şeyni. Çoq tüşünem, ana ocañız sizge bu vazife bergen, şiir yaz dep. Asıl da bu, mına, olsun, mına şimdi bizim bir qaç milliy mekteplerimiz bar, anda bizim vatandaşlarımız bir, ne, bir şorbacılıq yapa, işte, yolbaşçılıq yapa. Asıl da bu, mına böyle vazifeler bermek, azçıq Bu talebelerniñ icatkârlıqqa celp etmek. Olar, ebet, şair, belki mektepte, bu sınıfta olsun on beş, 20, 30 adam, belki şair de çıqmaz, amma mına bu şiiriyet dersleri deyikmi, mına Puşkin devirde litseyde ögrete ediler, şiir yazma, qatiy nazar, sen şair ol. Mına siziñ fikiriñizce, bir, ne deyim, bir ferasetli, bir böyle öseyatqan insanğa, gençke bu şiiriyet toqumaqnen, bu işte beyit uydurmaq, qafiye taqıştırmaq, bu, bu, bu meşğuliyetler ne bere gençlerge fikiriñizce? A, o mına biz tecribemizde bar o saada. Maşallah. Mına İlham edebiy birleşmesi bar edi. Şimdi çalışmaymı, çalışamı bilmeyim. Yoq. Bilmeyim şimdi. Onıñ reisi kim şimdi, Şeryan? A, o, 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 bizde bayağı talebeler qatnaştı onda. Amma onda endi mına episi siz aytqan kibi o şair bolıp çıqmay. Evet. Edebiyatnı sevgen, edebiyatnı netken bolıp çıqa. Mına bir, eki, üç tane şair de çıqa. Talantlı bolsa, Alla bergen bolsa, tirende türtkide bu, anau o alev yaqqan kibi ola da, tekrar türtki, anau yürekteki uçqunnı alevlendire, alevlendire. Doğru, doğru. Şu ustaznı, şu bu meşğuliyetlerni şunısı güzel. Em de insannı bir nasıl bir fikir yürsetmeye bir ögretken bir vasta bellese. Vasta belli. Em anav yazğan adam özüne qıymet ala. Özü, özü şübelenip tura da o. Evet, evet. Yazğan adam olurım, olmazım. Qolundan ne kele bile eken. Ne kele, bekim bolmacaq bu. Soñ anavı ustaz, anavı tögerekni alıp barğan adam. Onıñ lafları oğa bir qıymet ola, oğa bir yol köstere, oğa küç-quvet bergendey ola da. Amma buyağında bar adamğa onı alevlendire. Amma buyağında bar adam da diqqatsız, itibar ayırılmasa oğa, birev qulaq asmasa, Yazğanı defterlerinde qalıp kete berse, olsun söne de bile talant. Şonıñ içün buğa muqayt olmaq kerek. Mına ustaz degen şey bu malde kerek. Ustaz. Ustaz meselen, ustaz meselen, meselen Eşref ağanı ögünde men şiir oqumağa saqına edim. Em oqumağanman. Özü oquy eken, men kitap nelerimde, a, anav şiirimni oqudım, güzel bu, ruhlandıra. Qıymet kese edi. Qıymet kese edi, amma men cesaret etip olamay edim. Şunday ulu adamnıñ aldında men bir şeyler yazıp kelip de onı başını aylandırmayım. O meraqlı şey, baqsañız, siz, siz öyle bir alçaqgöñülli insansız. Başını kütmeyim dep dedim de, şunıñ içün şunday bolıp. Eşref ağa, ana onıñ içün men ustazım deymen. Çünki sebebi o meni talebem dep mektüpler yazdı. Talebem dedi. Doğru, çünki sezdi. Bu sizge aytqan sözler, ögütler, mesleatlar, umumiy, belki edebiyatnen bağlı olmağan laflar Barıp, demek siz onı pek diqqatnen diñlegensiz, o onı sezgen ve o köre edi, onıñ sözleri barap tamam siziñ fikiriñizge de, göñlüñizge de yatqanını sezgen demek. Onıñ içün öyle saya. O boş yerde degil o. Sezgen, ana o bir şeerinde de bar da, bir şeerinde, nasıl bir şeerinde bar. Şakirday, Şeryanday aveslilerge şimdilik yaş nazim adı berilsin, dep yaza bir şeerinde. O, pek tesirli yerleri. Bar, bar, o ne dedi, onı o tenqidiy edebiy maqaleler kitapçığında da bir maqale bar anda. Bar, bar. E, siziñ ayta, Şakir ağanı ayta. Atta neni o, men şaşqan edim, nu, olar dostlaşa edi, men bilem, Nure, rahmetli Nure ağa, o da sizniñ yaşlasıñız. Abdullayevni de ala aña o. Yoq, o, o da, onda da bir şey bar edi. Bir şey bar edi. Bar edi de o. Ebet. Şo da. Tırışa edi, bir şeyler. Tırışa edi. Tek o iqtisadiyatçı olıp, işte, özüniñ saası boyunca kitti. Şo Qaviy tutıp almasa da, o. Ana, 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 ana. Esine kelgende bir şey yazıp taşlar. Siz de bizim, siziñ nede, şiiriyet aleminde tutmasına azçıq bir, episi bir doğrudan-doğru degil, amma episi bir jurnalistika yardım etti, tutıp oturdı. Bu onı. İcad, qalem. Ana, ana. Qalem. Qalem. Er künü, er künü da o. Qalem. Er künü. Onı birevler, birevler. Jurnalistika şiiriyetke, edebiyatqa yahşı tesir etmey dep de tüşüneler. Amma bu doğru degil menim fikirimce. Çünki maqale yazasıñmı, bir şey yazasıñmı, ep bir tüşünesiñ. Söz de o, söznen çalışasıñ. Söz sanatı yürekten çıqa. Ana, ana, söz sanatı. Söz sanatı yürekten çıqa. O özünce kelmey o. O Alla yaratqan, o saña Türtki bere. O özünce kelmey, o sen oturıp, a, men bir şey yazayım degeniñmen o, nu, yazasıñ, yazğanıña o, o tabiiy olmay da, tabiiy. Tabiiy olmağan şey yaşamay. Tabiiy olğan şey ömür köre, yaşay. Ha, şo. Doğru, teren fikir. Hayatıy bu. Yahşı, teren fikir. Şeryan ağa, bir ciddiy sual berecem, çünki siz kibi insan, sizniñ Vatan duyğularıñız pek küçlü, bu sezile er bir yazğan eseriñizde. Onıñ içün siz bunı tüşüngendirsiñiz. Doğrudan-doğrumı ya da etrafınımı? Mına bizim, biz o qadar, biz onı yaşaymız, endi milliy areket ne qadar olğanından beri o da bir maqsat, bu milliy devletçilik degen şey. Siziñ fikiriñizce, bizde öyle devletçi, devletçi, milliy devletçilik, muhtariyetimiz tiklengen olsa edi, bu Edebiyatımıznıñ inkişafında nasıl aks olunır edi? Mına nasıl tüşünesiz? Ebet, o, aqiqiy qırımtatarıman degen insan, aqiqiy vatanperver bunı tüşünmey, tüşünmemezlikniñ çaresi yoq. Çünki kelecekni tüşünesiñ, halqnı tüşünesiñ, tilni, edebiyatnı yaşatuv, nasıl yaşatmaq kerek dep tüşünesiñ. Ve bu episi barıp, şu siz aytqan şeyge barıp bağlana. Onıñ içün men mına özümni bilgenden berli bir vaqıt Ümütsizlenmedim. Ep bir Qırımğa qaytarmız ve maqsadımızğa yetermiz dedim, dep tüşündim. Maqsadımıznı bilesiz endi, şo. Şonıñ içün mına şaytip şu, şu ümütnen, şu niyetnen, şu areketnen yaşap keldim. Ve yaşap kelmektem şimdi de. Mına edebiyatımız şimdi belli bir derecede. Biz onı pek teren dalmayıq, aytmayıq, işte belli. Men kene sualime qaytam. Mına eger de muhtariyetimiz olsa edi, o bu dereceden, şimdiki dereceden biraz üstünce, biraz bir ilerilegen şekilde olur edimi? Bu şey tesir etemi ya da onıñ emiyeti yoqmı? Tesir ete. Çünki devlet tarafından, devlet tarafından icatkârğa qıymet kesile ve oña qol tutula ya da netile. Şunıñ içün bu tek adamlar degil, endi devlet tarafından da millet ola icatkârğa. Hususan böyle az sayılı milletler arasında. Milletler, milletler. Çoq, çoq sayılı belki özü de öyle icat etip, çoq tirajlı kitaplar çıqarıp qazanır, amma bizim şaraitte onsuz olmay. Devletçilik te olmasa, soñ böyle bir siz aytqan medet te Medet te pek zayıf ya da yoq ola. Tayanç te olmay da. Tayanç olmay, evet. Bir duraq bu kerek de bir. Bu, bu, mına bu, biz til meselesini çoq aytamız da, o da öyle. Ebet, bir taraftan baqıñız, til meselesi bu özümizniñ içki meselemiz, amma başqa taraftan o kene de şu, devlet qol tutmasa, şarait yaratmasa, mekteplerde başqa-başqa bu müesseseler tarafından til inkişafına bir siltem bermese, o da, o til çökecek. Bu edebiyat, o, men şimdi laf etemiz de, böyle bir teñleşüv doğa mende, qıyaslamaq bir doğa. Mına nasıl tilimiz öyle, biraz mümkün aytmaq, bir perişan alda. Mına edebiyatımız da, yoq, tap men böyle sözlerni, keskin sözlerni işletmeyim, lâkin er alda devlet bir şeyge suvuq baqtımı, o seniñ devletiñ olmadımı, Seni bir anda memurlarıñ töpede çalışqan ve bu şeyni añlağan, sen, men de böyle ayta edim, bu jurnalistikada da belli otura, tasil saasında da, mına til inkişafında da, şu cümleden edebiyat inkişafında da, eger de seniñ milliy devletçiligiñ, muhtariyetiñ olsa, sen barasıñ bir memurnıñ, bir vazifedarnıñ odasına ya da bir qaç adam toplanıp baramız, Masasına bir yumruq uramız, sen ne tez, bu, bu, añlay, a biz kimge şimdi bara bilemiz? Şo da. A öyle şey bar da. Şo bar, şonıñ içün şonı tüşünemiz, ebet, er daim şu şey bizni oylan, oyğa daldıra. O pek. Baqıñız, bir, daa bir meraqlı böyle bir sual, bu Edebiyat, onı esas vazifeleri o derslerde, mekteplerde çoq aytıla. Edebiyatta itiraz aqımları, itiraz duyğuları, bir şeyni begenmemek, cemiyetke aytmaq, bu yahşı, bu yañlış, bu zalımlıq, bu yaramazlıq, mına bu merametlik. Öyle şey şimdi bizim edebiyat vastasınen bir belgilemege, bu vaziyetimizge bir tesir etmege imkân körünemi? Yoq, onı, onı, onı ğayet ustalıq kerek oña. Yani maaret kerek, maharet. Maaret kerek. O sen, meselâ, mına şorbağa yağ qoysañ, üstünde qalqıp tura. O, öyle qalqıp turmamaq kerek. Sen qoyğan yağıñ ana şorbaña qarışıp ketmek kerek bile. Öyle bir maaretnen yazılmaq kerek eserler. Onı tübü teren olmaq kerek. Tübü ğayet teren olmaq kerek bediiy eser. Evet. Şu, şu öyle olsa, ebet, o halqqa da büyük faydası tiyer, cemiyetke de, kelecekte. Mına, men siziñ icadıñızda öyle şeylerniñ duyula o şey. Tek men degil, bütün kim oquy siziñ eserleriñizni, olsun soñki mına Keramet parçası, destanlar, atta olsun lirika böyle bir o sonetleri olsun, olsun ayrı-ayrı böyle bir şeyge seslenüv şiirleriñiz olsun. Men bellesem, bizim bu şiiriyetimizde Hususan 90 senelerden başlap, mına bu, ne deyim, içtimaiy sesleri, içtimaiy münderecesi, içtimaiy bu aqımlarğa tesir etmek bu imkânları ziyade, ziyade oldı, sovet devrine baqqanda. Mına bizim alımızda. Çünki, Yo, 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 aytıñ, aytıñ. Çünki bu endi ana serbestlik duydı icatkârlar. Serbestlik duydı da, ana o qalbinde o zamanlarda aytalmağan, yasaq olunğan, yasaq olunğan duyğular, fikirlerni endi aytmaq imkâniyatı oldı. Onıñ içün. Ve faydalandılar bizim Ve faydalandılar, onı ettiler. Çoq güzel oldı. Kene yahşı, kene yahşı. Ya, bu sefer, o yılları Oktâbr olmasa, Lenin olmasa, partiya olmasa, bilmeyim, daa ne işte, öyle şeyler olmasa, cıyıntığı da çıqmay bile. Çıqmay, Öyle mi? A o 67 senesiniñ yaqında kitabın Oktâbr yolunen qolıma aldım. Oktâbr yolunen, e. Vay Alla! Eñ, eñ bizim nice-nice körümli Eşref ağalar endi. Yoq, Eşref ağada men öyle şey antik körmedim. Belki bir Lenin bardır, bitta. Amma başqalarda ekşer-üçer anda. E, Oktâbr de bar, firqa da bar, o, kommunizm de bar, er şey, er şey. 25-inci partsyezd. Devir, devir, devir. Bu devir, bu devir. Sizge bağışlap. Amma arasında er, episi bir işte, göñül avı siz aytqan dayın, mına sizde yaşağan Qırım Ğayesi, Qırım obrazı, Qırım maqsadı, barmaq, qaytmaq ve eñ müimi, siz kene de şu siz aytqan ümüti, ümüt. Ana o şey, ebet, ekseriyette olıp, a o, a o partiyalarnıñ arasına tırışqanlar tıqıştırmağa bunı da azçıq, azçıq, azçıq. Kim ziyade, kim eksikçe. Böyle devirler keçip ketti ya. Şimdi mına, şimdi imkâniyet yahşı, şimdi yazmaq kerek de. Şeryan ağa, bu yaşlar şimdi şiirler yaza da, oña siz şiiriyetine nasıl qıymet keser ediñiz? Ebet, yaşlardan ümütimiz büyük. Yaşlar, biz çünki edebiyatımıznı bundan devam ettirecek yaşlar. Amma yazılayatqan şeyler Yüksek bediiylik ceetinden aqsay da biraz, aqsay. Atta til meselesinde de anavı özümizni tatar şairleri, tatar şairlerini ana tilimizge tercime etmek şeyleri de körünip qala. Tatar şairlisi yazılğan, tatar şairi onı tatar tiline tercime ete. Sen ne sağa özüñ ana tiliñde yazmağa ıntılmaysıñ degen adam yoq anavı şairege ya da şairge. O ana tilinde şiir, şiir ana tilinde yazılmaq kerek de, özüniñ tilinde, özüniñ tilinde o başqa kim ne dese ne desin. Ana tilinde duymaq. Ana tilinde duymaq, ana tilinde yazmaq, ana tilinde. Yani o siziñ sevimli yazıcıñız yanıñızğa barğan anda Mırza Çölge ya o rus tilinde yaza edi, ne yapayıq endi? Ha, omı? Ya endi alan tilinde yazmaq kerek edi. Aljas, ne küçlü, o, men bilmeyim, bu olar Çingiz Aytmatov qırğız tilinde, Aljas qazah tilinde yazsa ediler, öyle bir, bilmeyim, öyle seviyege köterilir edi. Onıñ içün, onıñ içün aytam da men. Olar da öz imkâniyatın soñunace faydalanalmadılar da. Ana tilinde yazsalar, o tar dairede qalacaq edi. A baqıñız, siz yahşı bilgen, mına, Abdulla Aripov olsun, Mahomat Salihlar, daa başqa da bar edi, pek özgün üzbek şairleri bar, köterip olamadılar. Erkin Vahidov. Erkin Vahidovlar. Olar neçündir Bu o vaqıt bu ittifaq seviyesine, Sovetler Birligi miqyasına çıqıp olamadılar, Aljas kibi ya Çingiz kibi. No, bir qaç Moskvada bir ince bir neleri, ince-ince o tapoğlar. Yoq, o, o ana şu milliylik. Milliy, özüni duyğu, özüni vatanperverlik. Siz nege içün qaytasız, bilesizmi? Şondan kelip çıqa o. Özüñ, özüñ yurtuñda çoban ol, a o başqa yurtta sultan olma. Bu yahşı, bu yahşı. Şondan kelip çıqqan deymen men. A o şöretni anda qıdırma. Men onı tüşünemen. Doğru. Men şondan kelip çıqqan bular deymen. Çünki Abdulla Orepovnı men 4 yıl bir hanede mınday. Yoq, beraber oqudıñız yoqsa? Yoq, o Taşköyde oqudı, men pedinstitutta oqudım. Amma biz bir hanede yattıq. Nede, общежитие, частный. Kirada. Kirada. Kirada oturdıq. Mına bu yerde Abdulla Orepov aynı yerde men. A men bilesiñ, kursdaşım kim? Kim? Serojin Said. Sıracından şair. Özbekistan'nıñ eñ birinci şairi, yazıcısı. Azır ya şimdi. O reis. Reis mi? Reis o. Sıracın mına mende, mende fotosı da bar. Yanında şimdi tanırsıñız, baqıñız. Lekin onı o maalde men de yazıp başlağan edik de biz bar edik, biz bilgende o. Yoq, o başladı, biz kirdik 74-te, ana olar 74, 75-te yazmağa başlağan ve Aripov, mına bu şimdi biz añğan özbek şairleriniñ yanılar da yüre ediler olar öyle. Ha, öyle. Şagirt, şagirt olıp. Daa körünmey edi de o qadar. Yoq, yoq, ebet körünmey edi. Endi, endi başlağan neler. Ve bir danesi de şimdi, şimdi onı sizge Qaveñiz sudancı, vay, men sizge qaveñizni. Bilgenime köre, sizde kermençik qanı da bar da? Ee. Aytıp berersiñ. Babam, babam Kermençikte doğğan da, babam Kermençikli. Doğma. Doğma. Anam Çernomor rayonından şu, şimdi Kirovskiy deymiz ana, şu Şükür appazlar turğan yer, o yaqta. A men de şu Camalda, şu Kirov rayonında doğğanman. Babañıznıñ adı ne? Sufyan. Sufyan? A soyadı? A? Soyadı? Ali, Ali. Sufyan Aliyev. Köresiñizmi? Mına Sirocin Said, Özbekistan yazıcılar uyuşmasınıñ reisi. Reisi. Bu Mirzo Kenjabek. Bu da, e, e, yoq, o bilesizmi kim oldı şimdi? Din erbabı oldı. Qırım muarririyetinen sizge Bu Nuri, Nuri Yaqupovnıñ sızğan resimi. Nuri Yaqupov, güzel. Bu aqiqiy Qırım. Qırım. Bu Hansaray'nıñ çetleri bu. Hansarayğa çıqqan bir. Yoq, yoq, yoq. Bu Kökköz camisi. Oldı, oldı. Kökköz camisi. Kökköz camisi, a bu? Bu onıñ yanında ev. Bu daa tura, amma beyaz, eritken. Bu ev daa bar. Vay, sağ oluñız, sağ oluñız. Pek, özüñizni. Haberge. Yoq, mında kitaplar bar. A, ver şöyle. Soñ netersiz. Onısın asarmız. Sağ olun. Zametke, zametke. Yoq, yoq, hiç bir zam yoq. Bizim borcumız bu. Şeryan ağa bir vaqıt ne qalemaqı soray, ne bir şey. Yoq, aytmañız, ey. Yoq, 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 çoq sağ olasıñ. Mına mında da özüne şahsen bir qave içmege. Menden de böyle bir şahsiy hayırlav olsun dedi. Olsun dedi. Sağ-selâmet olsun, birinciden, böyle bir şeylerniñ. Bir taraftan, dedi, men az buçuq eşittim, o, dedi, ana o bizi bir boysunmağanlar tarafından, dedi, öyle bir şeyler, dep öyle bir netti. Onıñ içün, nasıl deyim, böyle bir yarlıq yaptıq, onıñ adından, Meclis adından bir sözlerni mına Emine hanım yazdı. Oquyım işte. Oqup ber, oqup ber. Yahşı, yahşı. Video, video. Nettim endi. O, uzun şivesinde de, ayt, oqu. Yoq, soñ Şeryan ağa añlamaycaq onı. Qırımtatar halqınıñ edebiy inkişaf yoluna öz hızmetini qoşqan istidatlı yaş icatkârlarğa yetekçilik yapıp, yol açmağa tırışqan qırımtatar edebiyatınıñ aqsaqalı, aqsaqal şairi Şeryan Alini 85 yıllıq yubileyi munasebetinen hayırlap, oña qaviy sağlıq, amanlıq, uzun ömür, qalbiniñ töründeki bütün arzu-istekleri yerine kelmesini Allahtan isteymiz. Endi bir endi bir Qırımtatar Milliy Meclis azası, reisi işte Refat Çubarovnı Allah razı olsun. Yahşı. Sağ olun. Endi Refat ağamız andan sizge selâmlar yolladı. Amma Refat ağanı birinci muavin reis nemiz bar, insanımız, adı Nariman Celâl. Nariman Celâldan sizge ayrı-ayrı selâmlar. Tünevin körüştik Narimannen, ayttım, bugün baracaqmız. Ebet, ebet. Advokat olaraq körüşemen. Selâmlar sizge ayttı. Ayttım, mına Şeryan ağamıznıñ 85 yıllığını qayd etecekmiz. Balaban selâmlar sizge ayttı. Hayırlavlar. Sizge hayırlavlar. Em de birinciden qaviy sağlıqlar, uzaq ömürler ve ayttı, kelecek yubileyge beraberlikte qoşulıp, Qırım Vatanımızda qayd etecekmiz. Bir dülber-dülber bir zalda, salonda. Alla qısmet etsin. Köz aydın qaveler ve. Endi Alla qısmet etse, biz de tileymiz, o da tezce şu. Bu yerden çıqıp qaytıp kelsin, evine sağ. Amin. Aytqanıñız. Bugün seniñ doğğan künüñ, hayırlı yaşlar olsun, yıllar kelsin, yıllar.